tamu, pagmasusyan taya ing Huwebes ning ka-23 Domingo ning karaniwan a panaun, pakiabe tala pu king kekatamung Santa Misa ring makatuking intensyones, para king kapasalamatan da ring makatuki, Purung Turi Bat Sapa, Richard Lenciona Yumul, Nimpa Agapito Wong, Linda Sanchez, para king kapasalamatan king kebaitan, Imelda Panlaki, para king kaladwa da ring makatuki, Jose Roman Senior and Junior, Antonio Illuminada, Juanita Alejandra, Maylene Anunciacion, Virgilio de los Santos, Ernesto Wahe David, Alma Capio David, Kirby David Maanto, Joshua David, at ing sablang kaladwa king purgatoryo. Ikanta taya pu ing dalit a pamungan. King balang panaun, O Ginu, purian ka. King balang panaun, O Ginu, samban ka. Kaleldo't kauran, kanawan, kastugan. Tula mu, O Ginu, king pusu ku saslan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamikagum ning Banal a Espiritu, parati yang manatili kekayu ngan. At keka mu. Ngeni, mitipun-tipun, makalita, pagselebran taya ing kekatamung sitio VCE Mass. Na iti, metung ya pung imbitasyun kekatamu para ing santa misa, grasya, para ing laylayan na ning kekatamung parokya, at managkat, makalita ring bawat pamilya, gawan de pu ing Eukaristia bilang sentro ning bie da. King karelang pamanalangin, king karelang pamanyimba, at king todo dang gagawan na kayabe de ing Ginu tang Jesucristo. Sisian tamu ring kasalanan, kaya kapatawaran ning Ginu, para maging karapat-dapat magpasusi kaniting banal a Eukaristia. Ikang maganaka, agyang karing alang pasalamat at marawak, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mamatul karing e manatul karing aliwa, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang malugud at mamili kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, e ro asukat ding amanu ning angganan ning lugud para karing mibait pasibayu king bayung bie kang Kristong Jesus. Iyangat mu kami lagpas karing angganan a tatakdan na mi king yatu. Bang keta malaya king lugud at iwang tutu nang Kristo, at tatagpuan mi ya ing bie ming tula king kekang ligaya. Iti aduan mi kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, mabibie at mag-aari kambe mu, metung mu king pamadios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Tukluk tamu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing taga Colosas. Kapatad, ikayu ing balen a pepasubli ning Dios, kaluguran na kayu at pinili na. Uli nita, kailangan kayung miblas king laus pusung kapaglulusan, king ganaka at kababan lub, king tamo at kapibabatan. Mipapanumpaya kayu at mipapangatawad. Kapilan man atin yang paginati ing ninuman king aliwa, pepatawaran na kayu ning Ginu, inya ikayu man sana mipapangatawad kayu. Idagdag yu kaniti ing lugud, uling ini ya ing bubuklud king ganap a pamisanmetung. Mag-ani sa karing pusu yu ing kapayapan nang Kristo. Uling para kaniti, mengayaus, misasanmetung, anting kalamen ning metung mung katawan. Maging makamasalamat kayu sana. Ing aman nang Kristo, labis-labis sanang manatili kareng pusu yu. Mituturuanan kayu at miyusukan king mitmung kabiasnan. Kambe ning kapasalamatan a makasalalya karing pusu yu. Dalitan ye ing Dios karing salmo at himno, ampong banal a dalit. Nanu mang sabian yu o daptan, gawan yu ngan king lagyu nang Ginung Jesus. King kapamilatan nang pasalamatan ye ing Dios a Ibpa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian ye ing Ginu, ikong anggang mangisnawa. Purian ye ing Ginu, ikong anggang mangisnawa. Purian ye ing Dios king keyang templo. Purian ye ing sinanan na karing banua. Purian ye uling mayupaya nang dapat. Purian ye uling dakal a degulan. Purian ye ing Ginu, ikong anggang mangisnawa. Purian ye king tiup ning trumpeta. Purian ye kambe ning arpa at lira. Purian ye kambe ning tambul at tera. Purian ye kambe ning arpa at plauta. Purian ye ing Ginu, ikong anggang mangisnawa. Purian ye kambe da ring kopya. Purian ye kambe ring makalaksing a kopya. Purian ye ing Ginu, ikayung sablang lelalang. Purian ye ing Ginu, ikong anggang mangisnawa. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya. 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 Buklat mu reng pusu mi, O Ginu, ban makiramdam karing amanu ning Anak mu. Aleluya. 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 Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Pamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing kayang alagad, Ikayung makiramdam kanaku, sasabian ku kekayu, luguran yu la reng kasalang yu, daptanan yu lang mayap deng masama kekayu. Panuanan yu la reng mayumpa kekayu, at ipanalangin yu la reng manabusu kekayu. Nung timpalen da ka king pisngi mu, yarap ya naman ing kasumanid. At nung kuanan de ing kekang balabal, ibie mu pati na ing kekang barut. Ibie mu kaninumang manyawad keka ing adwa na, at nung kuanan ne ning aliwa ing bandi mu, e mu ne asubli. Daptan mu pa reng aliwa itang buri mung daptan da keka. Nung ding malugud kekayu, ila mu reng luguran yu, bakit manaya ko pang ablas? Agyang ding makasalanan, kaluguran da la reng malugud karela. At nung daramdaman yung mayap, ila mu retang daramdaman yung mayap kekayu, bakit manaya ko pang ablas? Agyang ding makasalanan, daramdaman da ita. At ding makapamayad, ila mu reng paruman yu, bakit manaya ko pang ablas? Agyang ding makasalanan, paparan da la reng lulugan dang makasalanan, balang makapaningil. E makanyan, sukat yu lang luguran deng kasalang, at daptan yu lang mayap, at mamarap kayu, at e kayu manenayang mipamayaran pa. Ing atin-atin ing kayu maragul a ablas at maging anak na ko ning kakatas-katasan a Dios. Uling pasalamat at marawak, maging malunusan kayu nung makananu ing malunusan ning Ibpa yu. E yu atulad deng aliwa, at e na kayu naman atulad ning Dios, e ko mamarusa, at ing Dios e na ko parusan. Mapatawad kayu, at ing Dios patawaran na kayu naman. Dinan yu la ring aliwa, ing Dios dinan na kayu naman. Tanggap kayu ing ustung takal, masaksak, dakal at paglaku ing ibie na kekayu. King sukat a panyukat yu karing aliwa, karin na kayu naman sukatan ning Dios. Ay, pabalita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ay, sisiring ku kekayu man, king kekatamung sitio, BEC Mass, kaya pu, kaya kekatamung pung bisitas, kaya si Lipat Sapa. Ay pu, kasanting na sana ing kekatamung pung bisita, shout out keka maragul dili, ne? O, at sana asapak taya. Amen. At kanita, reng tau, akit de ing grasya ning Dios. Ne? Grasya ning Dios, dadala na kekatamu. Pekaraman ne masalese ing kekatang ebanghelyo. Pekaraman ne masalese. Agawa yu kaya itang sinabi ning Ginu? Agawa yu? Na? Masakit ne, sister? Wa? Agay maka-Dios na ka. O, kasakit ne sabian na kekatamu. Ngana, luguran me ing kapate mu. Diyos ko, luguran me ing kapate mu. O, ing kapate mu, yatu itang kulasisi ning asawa mu. Papakit mung milatay king SM. Sabian mu wari keng kulasisi na. O, oy, kulasisi ning asawa ku. Pekut me pasa. E? Kaybat, nanu pang sinabi na kekatamu ning Ginu? O, e mu ya luluguran. Gawan, gawa kang mayap king taung masama keka. Diyos ko, siping me ing bale. Aldo, Diyos, makagawa ka na. Kaya, o, pindugdug me pa. Pindugdug me pa. O kaya ngana, panalangin me. Ngana, itang kasalang mu. Kaya, kure, kaya masalang, panalangin me. Panalangin me, pasamban na mu ing sapa, ing sapa. Masakit e. At ito ang sinabi na ning Ginu, nung tipalan ka ba, king wanan ing pisngi, me pa ing kailing pisngi, o kaya ngana, nung inya ding kekang tibabal, tibabal, ibie me pa ing kekang baru. At kaya kung saan ing karga ing metung kilometro, gawan me metung kilometro. Wala kung kaya kung Ginu, kasi kaduyan e. E? Bakit? Kasi ing karopan, yaku iti, ing papabrena, ing karopan, yaku ing pabirala. Kasi gawan na kang karopan, yaku ing mablas e. O, e ka mablas. O, buri sabian nita, ing Apung Ginu, papaustel na mu, gawa na keka ning tau a iti, itang e mayap. Itang putang ta keka, at ing kekatamung ebanghelyu, at nanu ita, yaku ing ausan tamung golden rule. At nanu itang golden rule, ana, daptan mu karing aliwa itang buri mung daptan da keka. Nya pala, gagawan mu ita, kaluguran mu ring kasalang mu, o, gawa kang mayap karing masama keka, panalangin mu la retang gagawang marok keka, e mu gawan iti pang karela. Nune gagawan mu ita king kekang sarili. Wa pin, e. Atin tamung kasabian, "Do not go down to their level." Iral, o ika, mayap ka. O kaya, nung ila pagtisti da ka, o kaya pagtisti. Ne? Nune ika, mayap ka. Ne? Yan ing buri nang sabian ning golden rule. Ne? Daktan mu karing aliwa itang buri dang daktan da keka. Nya pu itang kanta nang Rico J. Puro, e. Tapos itang kanta nang Rico J. Puro. Kung ano ang di mo gusto, huwag gawin sa iba. Huwag mong gawin sa iba. Kaya, istu itang kanta nang Rico J. Puro. Kaya ibig sabian na ning Ginu, ikatang Kristiyano, mas igitan mu pa ngan, mas igitan mu pa itang gagawan da keka. Uling ing Dios, abrasan na ka, e ke pin, nune abrasan na ka, karin king banua. E? Kaya nga nang sasabi, wala nang kwenta na nga na reng kaluguran mu, ila mu reng lulugud keka. Pati naman ding makasalanan, gagawan de keka. Ne? O kaya, reng daramdaman mung mayap, e la pung gagawang mayap keka. Wala nang pamablas king panaynayan mu. Ne? O kaya, retang pautangan mu. Retang mu bia, retang mu, ating pamayap keka. Kaya naman ding makasalanan, ngana, papautang la, kareng kaluguran dang makasalanan. Yan ang papautang kayu, yun ang ano yun. Wow! Kasi, ing Dios yang mamayap. Mamayap. Kareng, kareng. Yan ang dalan mu, e ka papautang. E ka papautang. E ka makapaningil e. Oo, e ka makapaningil kasi sinabi ning Ginu e. O, pati ing piutangan, sabian na, sinabi na pu ning Apung Ginu. Yang mamayad. O, yang mamayad pala. Ala, ala nang bawi e. Yan, yan ang papautang. Halina. O, makasaw ka, makasaw ka. E? Ay, ba't di sabian ning Ginu keng tau? E, ba't di sabian ning Ginu na yang masintiro ya? Nune, ing Ginu, sabian na keng tau, maging mayap tamu. Uli ngana, nung nanu ing penyukad mu king kalupa mung tau, yan ing penyukad ning Dios. Kaya nung penyukad mu kayapan, maging mayap ya keka ing Dios. Kaya mismu ing sinabi na kekatamung San Pablo, king kekatamung pamamasa, o, kailangan kayung miblas king taus-pusung kapaglusan, king ganaka, king kababan lub, king kamu, king kapibabatan, mapanupaya kayu at mapapatawad, kapilan man atin yang paginagit ninuman king aliwa, patawaran na kayu ning Ginu. Nya ikayu naman, mapamatawad kayu. Kaya itang gewa tamung mayap ing Dios yang mablas kekatamu. Kaya itang tau masama kekatamu, pabren yu la, sumawa la rin. Pare, itang kasabian, nung ing murik, petulan mu. Kaya kami nasu, nung kakaun ya, petulan ne, o, kita na ka. Tagalan na ka. Ing asu, ne, iya, pagayari kakaun, atun nang takut na niya. Ne? Do not go down to their level. Amen. E ka marung matau. Mayap ka king arapan ning Dios. E ka magpakamarok, uli na mu ning tau marok. E? E me apusan. E me mapatulan. Uli ning marok ya. E? Maging marok. Akasaya na, swerte. Gewa na kang marok. Ali, pagkasala ning mayap, papanita, iya, maging mayap ya naman. E, kasi nung magasalan meng marok, e, nang marok. Nung magasalan meng mayap, o, wala, apalambot meng pusu. Kaya kasabi ning sinabi itang buri kung kantan da keka. Kayu pu. Ing Ginu e na kata dinutan inyang sinalangsang ta keya. King kapasalamatan a dua tamu, ing kayang kapatawaran maging mamu tamu at kailangan talang saupan ding mikasala kekatamu at gatang manalangin. Ginu, saupan mu kami. Ulitan taya pu. Ginu, saupan mu kami. Para king Santa Iglesia, ipakimula king obra ning pagkasundu at kayapan. Kapayapan, manalangin tamu king Ginu. Para king kekatamung kapansanan, isausau ta sana, para king pamagbalik na lub ding sala, king pamagbalik na pusu, manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kami. Para karing marimla king kasalpantayanan, pibatan ya sana ning Ginu ing balang metung karela at dinan ning pamikatagun, ing kasanmetung king banal nang balayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kami. Para kekatamu makatipun ngeni, atuparan ta sana ing utus nang luguran tala ring kekatang kasalanan. Daptan na mayap ing masama kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Kaya tamu karing panalangin tamu, ing kapasalamatan nang Linda Sanchez, para king kaladua nang Ernesto, Alma, Kirby, ampo i Joshua. Panalangin tala king Ginu. Ginu, saupan mu kami. O Ginu, manatili ka sana kaibutan mi at pamilatan mu ing panalangin mi, arapan ning Ibpa, ban ipagkalub na ing sabla ming pangailangan, ngeni mangga man king alang angga. Amen. Amen. At tanggapin mo ang aming kalayaan, ang aming kalooban, ang isip at gunita ko. Lahat ng hawak ko, lahat ng loob ko, lahat ay aking Pagkapanisa ing Ginu, ing taung kailangan mu, ing taung kailangan, ing Ginu, ing pagkakasalanan mu, ing Santa Iglesia. O Ibpa mi miglalang, ikatula mu sana reting ain a daralan mi king kekang altar, at gawan mu sanang sakramentu ning kekaming kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. Itas na ring pusu yu. Makatas na la. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Karapat-dapat at matulid, pasalamatan da ka parati, tune man karin, O Ibpa, Dios a alang angga, lubus mayupaya. Lelagan mi ing meto yatu a kekang babayu at parangalan kapamilatan na ning kaluguran mung anak, inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan, uling ing balayan a kekang binukud at ing banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Kaping banal, O Ibpa, ika ing manibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalan mu mi, papagbanalan mu la, reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ing inaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing kayang disipulos at ngana, kunan ye iti, tayuan at kanan ye, iti kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana, kunan ye iti, tayuan at minum ko kaniti, kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran da ring kasalanan, at deng iti bilang pamigaganakan. Misteryo ning kasalpantayanan. Ngeni kakanan mi ing tinape at minum kaniting kalis, kekang kamatayan, kekang pamipasiag, angga king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni ganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi ku namang pagamu-amu, ikami sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan king metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia, mangalaga king metung yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo, a kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Obispo, ding sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenaya subling mie, ampo reng sablang meangu na bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, kang kayabe nang Maria, ing Birhen ning Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kambe ring sablang apostol, ampo reng sablang banal a tinupad king banal a kapurian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Kristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, purian da ka at parangalan, angga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni pu, manalangin tamu king kapanaligan at lugud ning Ibpa, kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing Peace po, peace. Peace po, peace. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, mayap na ku. Cristo, dala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangapnu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan, uling sabla kanyang ibatang. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangapnu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan, uling sabla keyang ibatang. Papagpainawa na ku king malapung a lingkod, king Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasinatan mu kami kaniting saup ning kekaming kaligtasan, kapamilatan na niting Eukaristia, pagkaluban mu ke sanang alang patalan a panyulung ning tune kasalpantayanan ning mabilug